Je me souviens encore de ce moment où nos regards se sont croisés dans le vestiaire. Et où Théo, mon meilleur ami hétéro depuis l'université, a posé sa main sur mon épaule d'une façon qui n'avait rien d'amical, un geste qui a fait voler en éclats les barrières que j'avais érigées autour de mon cœur. Comment aurais-je pu imaginer que cette séance de sport banal à Paris allait révéler mes sentiments enfouis pour lui, déclenchant une tempête de conflits intérieurs, de trahisons inattendues et de choix déchirants dans un monde où l'amour entre hommes reste un terrain miné de jugements et de secrets? Vous ne pourrez pas lâcher cette histoire, car elle plonge au cœur des tourments d'une passion interdite, où chaque révélation vous fera osciller entre rage et compassion, questionnant vos propres limites émotionnelles. Ce jour-là, dans la salle de sport du quartier latin, l'air était chargé de cette humidité parisienne qui colle à la peau comme un regret persistant. Théo et moi, nous nous entraînions ensemble depuis des mois. Une routine qui masquait habilement mes tourments intérieurs. Lui, avec son assurance décontractée, ce sourire qui illuminait les vestiaires comme un rayon de soleil traversant les nuages de la Seine. Et moi, Eric, luttant en silence contre cette attirance qui grandissait comme une ombre dans mon esprit. Allez, Eric, pousse plus fort, m'avait lancé Théo en riant, ses muscles saillants sous son débardeur trempé de sueur. Je hochais la tête, feignant la concentration. Mais mon cœur battait à un rythme qui n'avait rien à voir avec l'effort physique. Pourquoi lui? Pourquoi cet hétéro invétéré, qui collectionnait les conquêtes féminines comme des trophées de rugby? Je me maudissais intérieurement, me rappelant les nuits solitaires où je repensais à nos conversations tardives dans les cafés de Montparnasse, où ses confidences sur ses amours ratés me laissaient un goût amer de jalousie inavouable. Après la séance, dans le vestiaire désert, l'atmosphère s'alourdit soudain. Théo s'approcha de moi, torse nu, une serviette autour du cou. T'as l'air ailleurs aujourd'hui, mec. Quelque chose te tracasse. Sa voix, habituellement légère, portait une note de préoccupation qui me déstabilisa. Je détournai le regard, fixant les casiers métalliques comme s'ils recelaient la réponse à mes tourments. Rien. Juste fatigué. Mensonge. Un de plus dans la pile de secrets que j'empilais depuis que j'avais réalisé, lors d'une soirée arrosée à la Bastille, que mes sentiments pour lui dépassaient l'amitié. Mais Théo n'était pas du genre à lâcher prise. Il posa sa main sur mon épaule. Un geste anodin pour lui, mais qui envoya une décharge électrique à travers mon corps. Ses doigts s'attardèrent, pressant légèrement, et nos yeux se verrouillèrent. À cet instant, le monde s'arrêta. Je sentis mon masque craqueler. Mes défenses s'effondraient. Théo. Les mots restèrent coincés dans ma gorge. Mais mon regard, trahissant tout, révéla l'indicible. Son expression changea, surprise, confusion, puis une lueur que je n'osais interpréter. Il retira sa main comme s'il s'était brûlé. Eric. Qu'est-ce que... Sa voix trembla. Et je vis le doute s'insinuer en lui. Mon cœur se serra. Avais-je tout ruiné? Cette amitié, forgée dans les rues pavées de Paris. Les discussions philosophiques au Louvre. Les rires partagés sous la tour Eiffel illuminée où tout cela risquait de s'effondrer par ma faute. Intérieurement, je me flagellais, comment avais-je pu laisser ce geste innocent déclencher une telle avalanche? Théo, mon pilier, l'homme qui m'avait soutenu lors de ma rupture avec Julien. Un amour fugace qui m'avait laissé briser. Et maintenant, je risquais de le perdre pour une passion que je n'avais pas choisie. Le silence s'étira, pesant comme le plomb des toits haussmanniens. Théo s'assit sur le banc,
Tête baissée. Explique-moi. Eric. Depuis quand? Sa question, posée d'une voix basse, me transperça. Je m'assis à côté de lui. Nos épaules se frôlant presque. Et les mots jaillirent enfin. Comme une confession dans une église gothique. Depuis longtemps. Trop longtemps. Je ne voulais pas te le dire. Parce que je sais que tu es. Straight. Mais ce geste. Ta main. Ça m'a fait basculer. Il leva les yeux. Et je vis un tourbillon d'émotions, choc. Tristesse. Peut-être même une pointe de colère. Putain. Eric. Pourquoi tu m'as rien dit avant? On est potes. Non. Mais derrière ces mots, je sentais une faille. Une interrogation sur lui-même que je n'avais pas anticipée. Théo. Ce rugbyman robuste. Élevé dans une famille conservatrice de Provence. Où l'homosexualité était un sujet tabou. Avait-il déjà douté? Je l'ignorais. Mais cette révélation ouvrait une brèche dans notre relation. Une faille qui pouvait nous engloutir ou nous transformer. Ce soir-là. En rentrant chez moi rue de Rivoli, les lumières de Noël clignotant comme des promesses brisées. Je ruminais. Pourquoi avais-je laissé ce moment m'échapper? Étais-je égoïste de vouloir plus que l'amitié? Théo m'appela plus tard. Sa voix hésitante au téléphone. On en parle demain. D'accord? Chez moi. À Saint-Germain. J'acceptais. Le cœur en suspens. Mais au fond de moi. Une voix murmurait, et si ce geste n'était pas si innocent? Et si Théo, sans le savoir, ressentait quelque chose de similaire? Ces questions me hantaient. Alimentant un conflit intérieur qui me rongeait comme l'acide sur une gravure ancienne. Le lendemain. Chez lui. L'appartement embaumait le café frais et les croissants. Théo, en jean et chemise ouverte, m'accueillit avec un sourire forcé. Assieds-toi. Eric. Faut qu'on clarifie ça. Nous nous installâmes sur le balcon, surplombant les toits de Paris. Et la conversation vira au drame. Je lui avouai tout, les regards volés lors de nos sorties. Les nuits blanches à imaginer un impossible. La peur de le perdre. Lui, il écouta. Les poings serrés. Je t'apprécie énormément. Eric. T'es comme un frère. Mais je suis pas gay. J'ai une copine. Tu sais bien. Ces mots me poignardèrent. Sa copine. Sophie. Cette blonde élégante qu'il voyait depuis 6 mois. Je l'avais rencontrée lors d'un dîner à Montmartre. Et j'avais faim la joie pendant qu'une jalousie sournoise me dévorait. Je sais. Théo. C'est pour ça que j'ai gardé le silence. Mais maintenant. C'est sorti. Et je ne peux pas le ravaler. Il se leva. Arpenta la pièce comme un lion en cage. Et moi? Alors? Tu penses à ce que ça me fait? Me sentir. Observé comme ça? Sa voix monta. Chargée de frustration. Je sentis la colère monter en moi aussi. Observé? Comme si j'étais un prédateur? C'est ça que tu penses de moi. Le ton grimpa. Et bientôt. Nous crions. Des accusations fusèrent, moi. L'accusant de flirter inconsciemment. Lui. Me reprochant de briser notre amitié par égoïsme. Tu aurais dû me le dire plus tôt, hurla-t-il. Et risquer ça? Cette dispute, rétorquai-je.
À cet instant, je vis une larme perler à ses yeux. Et mon cœur se brisa. Théo. Si fort d'habitude. Vulnérable face à moi. Nous nous tûmes. Essoufflés. Et il murmura, « Je ne veux pas te perdre. Eric. » Mais je ne sais pas comment gérer ça. Ce fut le début d'une période trouble. Nous évitâmes les séances de sport. Nos messages se firent rares. Intérieurement, je me torturais, avais-je détruit quelque chose de pur par mon désir? Paris, avec ses ponts romantiques, me semblait soudain une ville de solitude. Je repensais à mon coming out familial. Des années plus tôt, dans la maison de campagne en Normandie, où mes parents avaient réagi avec un mélange de choc et d'acceptation forcée. Mais avec Théo, c'était différent, c'était personnel. Viscéral. Puis, un soir, un message de lui, « Viens au café habituel. Faut qu'on parle. » Mon pouce accéléra. Était-ce la fin? Ou un nouveau départ? En arrivant, je le vis attablé. Nerveux. Un verre de vin à la main. Eric. J'ai réfléchi. Ce geste? Dans le vestiaire. Peut-être que ce n'était pas si innocent de ma part. Ces mots me figèrent. Que entendait-il par là? Une confession? Une trahison de ses propres certitudes? Mon esprit tourbillonna, anticipant le chaos à venir. Assis face à Théo dans ce café enfumé de Saint-Germain-des-Prés, où les intellectuels d'autrefois avaient débattu de l'amour et de la liberté, je sentis mon monde basculer une fois de plus. Ses yeux, habituellement si assurés, fuyaient les miens, comme s'il luttait contre un démon intérieur. « Qu'est-ce que tu veux dire par « pas si innocent » demandai-je. La voix tremblante. Mon café refroidissant entre mes mains. Il soupira. Passa une main dans ses cheveux noirs. Et murmura, « Depuis que tu m'as avoué tes sentiments, je n'arrête pas de repenser à nos moments ensemble. Les rires. Les confidences. Et ce geste? Eric. Quand j'ai posé ma main sur toi. C'était comme si une partie de moi voulait tester quelque chose. Mon cœur s'emballa. Était-ce possible? Théo? L'hétéro par excellence. Admettant une ambiguïté? Mais je me méfiais, les illusions pouvaient être cruelles? Comme ces mirages sur la Loire en été. Tester quoi? Exactement? Insistai-je, sentant une pointe de colère monter. Il leva enfin les yeux. Et je vis la tourmente, je ne sais pas. J'ai toujours été avec des femmes. Mais avec toi, c'est différent. Tu me comprends comme personne. Et Sophie? Elle sent que quelque chose cloche. Ah. Sophie. La mention de son nom raviva ma jalousie. Cette vipère qui s'enroulait autour de mon âme. Et elle? Tu lui as dit? Il secoua la tête. Non. Pas encore. Mais elle pose des questions. Ce soir-là, nous parlâmes des heures, déversant nos peurs comme le vin dans nos verres. Théo avoua ses doutes sur son orientation. Des questionnements enfouis depuis l'adolescence. Quand un ami d'enfance l'avait troublé lors d'un camp en Bretagne. Moi, je confessais ma peur de l'abandon. Hérité d'une enfance parisienne marquée par l'absence d'un père distant. Notre conversation, chargée d'émotions, tissa un lien plus profond, mais aussi plus dangereux. Et si c'était une phase pour lui? Et si je devenais son expérience?
pour ensuite être relégué au rôle de l'ami regretté. Les jours suivants, notre relation évolua en un terrain miné. Nous reprîmes les séances de sport. Mais l'air crépitait de tension. Un regard prolongé. Un effleurement accidentel. Et mon esprit s'emballait. Théo, de son côté, semblait tester les os, un compliment sur mon physique. Une invitation à dîner seul. Mais Sophie planait comme un ombre. Et je la haïssais en silence pour ce qu'elle représentait la normalité que je ne pouvais offrir. Puis vint la trahison. Inattendue et dévastatrice. Un après-midi. Alors que je marchais près du jardin du Luxembourg. Je les vis, Théo et Sophie. Enlacés sur un banc. Riant comme si le monde leur appartenait. Mon sang se glaça. N'avait-il pas dit qu'il doutait? Était-ce une façade? Je m'approchai discrètement. Le cœur en miettes. Et entendis des bribes, Eric est un bon ami. Mais rien de plus. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Trahison. Pure et simple. Rentrant chez moi. Les larmes aux yeux. Je me réfugiai dans mon appartement haussmannien. Les murs résonnant de mon désespoir. Pourquoi m'avait-il donné de l'espoir pour le reprendre? Étais-je si naïf? Intérieurement, je rageais contre lui. Contre moi. Contre cette société française qui tolérait l'homosexualité en surface mais la compliquait dans les cœurs. Je repensais à nos discussions sur Sartre et l'authenticité. Et me sentais comme un existentialiste piégé dans son propre enfer. Le soir même. Je l'affrontai par message, je t'ai vu avec Sophie. C'était quoi? Tes doutes? Un mensonge? Sa réponse tardive, ce n'est pas ce que tu crois. Viens. On en parle. Chez lui. La confrontation fut explosive. Tu m'as utilisé. Théo. Pour explorer tes doutes pendant que tu gardes ta vie parfaite? Criai-je. Les larmes coulant. Il pâlit. Non. Sophie et moi. On traverse une crise. Mais toi. Tu me fais peur. Eric. Peur de ce que je ressens. Ces mots me stoppèrent net. Peur? Lui? Le courageux? Il s'effondra sur le canapé. Tête dans les mains. J'ai rompu avec elle ce matin. Parce que je n'arrête pas de penser à toi. Mais je suis terrifié. Ma famille. Mes amis. Qu'est-ce qu'ils diront? Mon Angers se mua en compassion. Je m'assis près de lui. Nos mains se trouvant instinctivement. Moi aussi. J'ai peur. Mais on ne peut pas vivre dans le mensonge. Ce moment marqua un tournant. Nous décidâmes d'explorer cette attirance. Prudemment. Comme des explorateurs dans les catacombes de Paris. Des promenades le long de la Seine. Des dîners intimes. Des confessions murmurées sous les étoiles. Mais les secrets pesaient. Théo cachait notre relation naissante à son entourage. Craignant le jugement. Moi. Je luttais contre l'insécurité, et si c'était temporaire? Et si Sophie revenait? Un soir? Lors d'une fête chez des amis communs à Belleville. La tension culmina. Sophie y était. Et je vis Théo lui parler. Riant comme avant. La jalousie me consuma. Je partis sans un mot. Errant dans les rues nocturnes. Il me rattrapa près du canal Saint-Martin. Eric. Attends. C'était rien. Juste poli. Mais je explosais, poli? Pendant que je me cache comme un secret honteux. Il me serra contre lui.
murmurant « Pardon. Je t'aime. Eric. » Vraiment. Ces mots, prononcés pour la première fois, me figèrent. L'amour? Dans cette étreinte. Sous les lumières reflétées dans l'eau. Je sentis une vague d'émotion, joie, terreur, espoir. Mais au fond, je savais que les épreuves n'étaient pas finies. Paris, ville des amours, nous testait. Et les conflits à venir pouvaient nous briser. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Comme une valse endiablée dans un bal masqué du Marais. Théo et moi. Nous nous lancions dans cette relation avec une prudence mêlée d'urgence. Nos rencontres clandestines dans des cafés discrets ou mon appartement. Loin des regards indiscrets. Mais intérieurement, je bouillonnais, pourquoi devions-nous nous cacher? Était-ce par peur de la société? Ou parce que Théo n'était pas prêt à assumer? Un après-midi pluvieux. Alors que nous marchions sous les arcades du Palais Royal, il me confia ses tourments. Ma famille. Eric. Mon père. Ce militaire retraité de Lyon. Il ne comprendra jamais. Et mes potes du rugby. Sa voix se brisa. Et je vis la vulnérabilité derrière sa façade. Moi. Élevé dans une famille libérale parisienne. Je minimisais, l'amour vrai surmonte ça. Mais si tu as honte de nous. Il me serra la main. Ce n'est pas de la honte. C'est de la peur. Peur de te perdre si tout explose. Pourtant. Les fissures apparurent vite. Sophie, apprenant la rupture, nous confronta lors d'une soirée imprévue. Elle surgit chez Théo. Les yeux rougis. C'est à cause de lui. N'est-ce pas, Eric? Accusa-t-elle. Me pointant du doigt comme une criminelle. Théo balbutia. Niant maladroitement. Non. Sophie. C'est pas ça. Mais elle éclata, je vous ai vu. Vos regards. Vos touches. Tu es gay. Théo? Ou bisexuel? Dis-le. Le silence qui suivit fut assourdissant. Théo? Paniqué. Murmura, c'est compliqué. Elle partit en claquant la porte. Nous laissant dans un chaos émotionnel. Cette nuit-là. Je rentrais seul. Ruminant. Avait-il nié par lâcheté? Étais-je un secret inavouable? Mon esprit tourmenté revivait des souvenirs, mon premier amour. Un garçon de lycée à Versailles. Qui m'avait abandonné par peur du qu'en dira-t-on. Théo était-il pareil? Le lendemain. Il s'excusa profusément. J'ai paniqué. Eric. Mais je vais le dire à mes amis. Bientôt. Je hochai la tête. Mais le doute s'insinuait comme le brouillard sur la Seine. Puis vint l'annonce à sa famille. Un week-end en Provence. Théo partit seul. Me laissant à Paris avec mes angoisses. À son retour. Son visage était marqué. Mon père a explosé. Il m'a traité de tous les noms. Dit que j'étais une déception. Ma mère a pleuré. Ces mots me brisèrent. Je l'enlaçai. Murmurant des consolations. Mais intérieurement, je rageais contre cette intolérance ancrée dans les traditions françaises. Et nous, demandai-je. Il sourit faiblement, on continue. Pour nous. Mais la pression montait. Des rumeurs circulèrent dans notre cercle d'amis. Alimentées par Sophie. Qui, blessée, répandait des ragots.
Un soir, lors d'un match de rugby auquel j'assistais, un de ses coéquipiers me lança, « Alors, Eric, t'as converti Théo ?» Le ton moqueur me fit bouillir. Théo intervint, défendant notre relation pour la première fois publiquement. Oui. On est ensemble. Et alors? La fierté m'envahit. Mais la soirée vira au drame quand un autre ami, conservateur, le traita de traître. Une bagarre verbale éclata. Et Théo rentra avec un œil au beurre noir, pas de violence physique, mais émotionnelle. Ce incident approfondit notre lien, mais aussi nos doutes. Théo commença à s'isoler, prétextant du travail. Moi, je me sentais coupable, avais-je forcé cette révélation? Une nuit, seul dans mon lit, je me torturais, et si je l'avais laissé tranquille? Il serait heureux avec Sophie. Sans ce chaos. Mais l'amour, ce feu qui consumait, me retenait. Le point de non-retour arriva lors d'une escapade à Deauville. Sous le ciel normand, nous nous promenions sur la plage, main dans la main pour la première fois en public. Je t'aime, Eric, murmura-t-il. Et je répondis en écho. Mais au dîner, un appel de son père rentre à la maison. On doit parler. Seul. Théo pâlit. Il veut que je rompe. Il menace de me couper les vivres. Mon monde s'effondra. Allait-il céder? De retour à Paris, la confrontation fut inévitable. Je ne peux pas tout perdre pour ça. Eric, dit-il, les yeux emplis de larmes. Pour ça? Notre amour, rétorquai-je, la voix brisée. Il hésita. Et dans ce silence, je vis la trahison se profiler. Peut-être qu'on devrait faire une pause. Le temps que les choses se calment. Ces mots me dévastèrent. Une pause? C'était une fuite. Je partis, le cœur en lambeaux, errant sous la pluie battante des Champs-Élysées. Les jours suivants furent un enfer. Théo m'envoyait des messages contradictoires, « Je t'aime. » Mais moi, je luttais contre la tentation de le supplier. Intérieurement, je me débattais, l'amour valait-il cette souffrance? Paris, avec ses lumières romantiques, me semblait une farce cruelle. Puis, une révélation, Sophie l'avait contacté, proposant de revenir. Était-ce la vraie raison de sa pause? Je l'affrontai chez lui. C'est elle. N'est-ce pas? Tu retournes à la facilité. Il n'y a. Mais ses yeux le trahirent. Elle comprend ma famille. Avec toi, c'est trop dur. La rage m'envahit. Trop dur. Parce que je suis un homme. Parce que notre amour défie tes normes. Nous criâmes. Des accusations volèrent. Et il avoua enfin, oui. J'ai peur. Peur d'être gay. Peur du jugement. Peut-être que je ne suis pas prêt. Ces mots, honnêtes mais déchirants, me firent osciller entre fureur et pitié. Je partis, jurant de ne plus revenir. Mais au fond, une voix murmurait, et si c'était une épreuve pour nous renforcer? Le destin, capricieux comme le vent sur la Méditerranée, avait d'autres plans. Seul dans mon appartement, les jours suivants s'étirèrent comme une éternité grise. Paris enveloppé dans un hiver mordant qui reflétait mon âme gelée. Théo m'avait trahi. Ou du moins c'est ce que je me répétais pour endurer la douleur.
Intérieurement, je disséquais chaque moment, ce geste initial dans le vestiaire. Ces confessions. Nos étreintes volées. Était-ce tout du vent? Ou une peur légitime dans une société qui, malgré ses lois progressistes, gardait des poches d'intolérance? Je tentais de l'oublier, me plongeant dans le travail des traductions littéraires pour une maison d'édition du quartier latin. Mais chaque page sur l'amour me renvoyait à lui. Un soir, un ami commun, Pierre, m'appela. Théo va mal. Éric. Il a rompu définitivement avec Sophie. Mais il est perdu. Il parle de toi constamment. Mon cœur se serra. Perdu? Comme moi. Mais la fierté me retenait, pourquoi revenir vers quelqu'un qui avait fui? Pourtant, le destin intervint. Lors d'une exposition au musée d'Orsay, je tombais sur lui par hasard. Théo, amaigri, les yeux cernés, fixait un tableau de Monet comme s'il y cherchait des réponses. Nos regards se croisèrent. Et le temps suspendit son vol. Éric, murmura-t-il. Je voulus partir. Mais mes pieds restèrent cloués. Qu'est-ce que tu veux? Théo? Une autre pause? Nous sortîmes. Marchant le long des quais. Il s'ouvrit comme jamais, j'ai tout perdu. Mon père m'a renié. Mes amis se distancient. Mais le pire, c'est de t'avoir perdu toi. J'ai réalisé que ma peur était plus forte que mon amour. Et ça me tue. Ses larmes coulèrent. Et je sentis les miennes monter. Tu m'as blessé. Théo. Profondément. En me traitant comme un secret. Il hocha la tête. Je sais. J'étais lâche. Mais maintenant, je veux assumer. Si tu me donnes une chance. Mon esprit tourbillonna. Le pardon? Après la trahison. Mais en le voyant si brisé. Une compassion profonde m'envahit. Nous n'étions pas des monstres. Juste des humains naviguant dans les eaux troubles de l'identité. Et ta famille, demandai-je. Je m'en fous. L'amour vrai vaut plus que leur approbation. Ces mots résonnèrent. Écho de mes propres convictions. Nous reprîmes doucement. Reconstruisant sur les ruines. Des thérapies de couple. Des discussions interminables sur nos peurs. Théo affronta son coming out bisexuel publiquement. Postant sur les réseaux une photo de nous. Main dans la main. Avec une légende, l'amour n'a pas de genre. Les réactions furent mitigées, soutien d'amis progressistes. Haine de trolls anonymes. Mais ensemble, nous tenions. Pourtant, un nouveau conflit surgit, mon propre doute. Et si c'était par culpabilité qu'il revenait? Lors d'une dispute. Je lâchais, es-tu sûr de m'aimer? Ou est-ce pour réparer tes erreurs? Il me serra fort. Je t'aime pour qui tu es. Éric. Ton humour. Ta sensibilité. Ta force. Ces mots apaisèrent. Mais les cicatrices restaient. Le climax inattendu vint lors d'un voyage à Nice. Pour les fêtes. Théo insista pour rencontrer ma famille. Qui l'accueillit chaleureusement. Mais un appel de son père brisa l'idylle, revient. Fils. On peut discuter. Théo hésita. Et je vis l'ancien tourment ressurgir. Vas-y. Dis-je. Masquant ma peur. Mais choisis-nous. À son retour. Il était transformé.
Mon père a pleuré. Il a admis ses préjugés. Influencé par son éducation. Il veut nous rencontrer. Joie et incrédulité m'envahirent. Était-ce possible? Une réconciliation? Mais intérieurement? Je me méfiais, les changements profonds prennent du temps. Nous rentrâmes à Paris. Plus unis. Pourtant. Une ultime épreuve, Sophie. Réapparaissant. Avoua à Théo qu'elle l'aimait encore. Choisis. Théo, dit-elle. Il refusa. Mon cœur est à Eric. En apprenant cela, ma confiance se solidifia. Nous avions surmonté la trahison. Les secrets. Les jugements. Mais la vie, imprévisible, nous testa une dernière fois. Théo fut muté pour travail à Bordeaux. Viens avec moi, proposa-t-il. Déchiré. Je pesais, quitter Paris. Ma carrière? C'est un choix difficile. Avouai-je. Intérieurement, je luttais, l'amour valait-il ce sacrifice? Après des nuits blanches. Je décidai, oui. Nous partîmes ensemble. Laissant derrière les ombres du passé. À Bordeaux. Notre vie s'épanouit. Des promenades le long de la Garonne. Des amis nouveaux. Une acceptation croissante. Théo s'engagea dans des associations LGBT. Transformant sa peur en force. Moi. Je trouvais un équilibre. Écrivant un roman inspiré de notre histoire au catharsis ultime. Pourtant. Les souvenirs des conflits nous hantaient parfois. Nous rendant plus forts. Nous avions traversé l'enfer, trahison. Peur. Jugement. Et émergé. Non pas parfait, mais humain. Installé à Bordeaux. Sous le soleil aquitain qui contrastait avec la grisaille parisienne. Notre relation fleurit comme les vignes environnantes. Théo et moi. Nous construisions un quotidien fait de routines simples, cafés matinaux. Balade en vélo. Discussions profondes sur la vie. Mais intérieurement, je réfléchissais souvent à notre parcours, ce geste initial. Qui avait tout fait basculer? N'était pas un accident, mais un catalyseur pour révéler nos vérités enfouies. Un jour, lors d'une visite à Paris pour voir des amis, nous croisâmes Sophie dans un café. Elle nous sourit. Apaisée. Je suis heureuse pour vous, dit-elle. Théo hocha la tête. Et je sentis une fermeture, le passé. Enfin enterré. Mais ce voyage raviva des souvenirs. Et ce soir-là, dans notre ancien appartement, Théo murmura, sans toi. Eric. J'aurais vécu dans le mensonge. Merci d'avoir été patient. Mon cœur gonfla, la compassion l'emportait sur la rancune. Pourtant, un ultime secret émergea. Théo avoua avoir consulté un thérapeute avant notre réconciliation. Luttant contre une dépression cachée. J'avais peur de te le dire. De sembler faible. Je le serrai. La faiblesse? C'est de se taire. On est ensemble pour ça. Cette révélation approfondit notre lien. Transformant nos failles en force. De retour à Bordeaux. Nous affrontâmes un nouveau défi, adopter un mode de vie ouvert. Théo organisa une rencontre avec son père. Qui vint. Hésitant. Autour d'un dîner. Les tensions fondirent. J'ai eu tort. Fils. L'amour est l'amour. Des larmes coulèrent. Et je vis Théo guérir.
Une partie de lui se libérant enfin. Moi. Je luttais encore avec mes insécurités, et si tout s'effondrait? Mais en voyant Théo s'épanouir, engagé dans des causes humanitaires, je trouvais la paix. Notre histoire, riche en drames, nous avait forgés. Des années plus tard, lors d'un anniversaire à Paris, entouré d'amis et familles réconciliés, Théo me surprit avec une bague. Épouse-moi. Éric. Pour sceller notre victoire sur les ombres. Les larmes aux yeux. J'acceptais. Ce n'était pas un happy end hollywoodien. Mais une conclusion humaine, imparfaite, mais vraie. En repensant à ce geste dans le vestiaire, je souris. Il avait déclenché une tempête, mais aussi une renaissance. Nous avions navigué les eaux troubles de l'amour LGBT en France. Avec ses beautés et ses pièges. Émergant plus fort, plus compatissant.